Shemai, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Fan yma, yn y cyfestedd yma, dwi'n eisiau i creu rhyw fath o ysgrif imiwn yn iaith rhaglenni PHP ar gyfer creiad o taflinau fel offeren sydd dwi'n yn ei gallu defnyddio trwy arotol i fy cymothwyo ar gyfer amrywaith o'r archwiliau pan dwi'n yn rhaglenni i mewn yn yr amgylchiad fan yma yn y cefngrefn weithrededd Linux. Felly, pam ydw i'n dewis y iaith rhaglenni PHP ar gyfer yr archwilion hyn yn ytrach na'r iaith rhaglenni cyffredinol, sef yr iaith ysgrif ar gyfer y bash, neu yn Saesnig bash shell script, neu cregynysgrif bash. Wel, yr ateb yw, dwi'n eisiau i creu ffeiliau oddi wrth yr offeren neu ysgrif fan yma, ac dwi'n canfod os dwi'n yn defnyddio y iaith rhaglenni PHP, mae'n hyn gyda fe yn hynod mwy o adnoddau ar gyfer hyn, sef i ymdrin ar ffeiliau, sef i greu neu i diweddaru a ffeiliau ac i greu y byggellau. Mae'r hyn ar gael hefyd os ydyn yn defnyddio cregynysgrif bash, ond mae'r gwaith neu yr gorchwil hyn yn ychydig yn fwy nag os ydyn yn defnyddio iaith sy'n mwy helaeth yn adnoddau fel PHP na tros na'r defnyddio yr ysgrifiau cregyn bash sydd yn ychydig yn mwy sylfaenol. Felly, ar gyfer y gyntaf cam, dwi'n mynd i creu y bygell ar gyfer y sgriptiau dan fy bygell cartref. Felly, os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn PUD i darganfod ble ydw i mewn yn yr amgylchiad yn y cefngrefn weithrededd, dwi'n ar y foment i mewn yn fy bygell cartref. Felly, dan hyn, dwi'n mynd i creu yr bygell ar gyfer y sgriptiau trwy'r yn gyntaf yn rhedeg y gorchymyn mkdir, ac wedyn yr gofod fel hyn, ac wedyn yr enw o'r bygell, ac dwi'n mynd i defnyddio y Saesnig yn y tro hwn, oherwydd dwi'n meddwl yn fod ni yn gallu cyfathrebu i mewn yn y iaith Cymraeg. Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, i gyd ymroddi i mewn yn yr iaith Saesnig ar gyfer gwybodaeth technoleg, ac hefyd i derbyn oddi wrth iaith Saesnig yn y gwybodaeth technoleg hefyd. Felly, dwi'n meddwl mae'n syniad da i defnyddio iaith Saesnig ar gyfer yr enwau o'r ffeiliau ac hefyd yr enwau o taflinau fel ydyn yn gallu cyd ymroddi i mewn ac yn cyfrannu ac yn cymryd rhan i mewn yn yr holl datblygiad o'r technoleg hyn i mewn yn yr iaith technoleg cyfrifiadurol sydd yn y iaith Saesneg. Ac dwi'n yn meddwl mae'r un peth yn gwir ar gyfer y ieithoedd eraill hefyd fel Ffrangeg neu Almaeneg neu Sbaeneg. Dwi'n yn canfod mae mwy a mwy o'r dablygwyr i mewn yn yr iaith Almaeneg a Ffrangeg yn troi y mwy i mewn yn y iaith Saesneg. Ond, wedi dweud hynny, dwi'n meddwl mae'r eithriadau sydd yn bodoli enghraifft yn sefyllfeydd lle ydyn ni'n eisiau i defnyddio rhyw fath o iaith sydd yn arbennig ar gyfer y cymwysiad o'r technoleg ydyn yn ei datblygu. Enghraifft, os ydyn ni eisiau ei datblygu rhywbeth sydd yn eithriadol o leol i rhyw rhanbarth, rhyw wlad neu rhyw rhanbarth o'r wlad hynny, lle ydyn ni eisiau i siarad i mewn yn unig yn yr un iaith. Felly, yn y sefyllfedd fel hyn, mae'n
addas I datblygu mewn yn yr iaith. Ar gyfer hyn, oherwydd mae'r cymwysiad o'r technoleg yn gwneud y cynulleidfa yn arbenigo mewn yn yr iaith hynny, ond os ydyn eisiau I datblygu rhyw fath o'r technoleg gyda'r cymwysiad sydd yn rhyngwladol, fel ydw i'n gwneud hyn yn felly dwi'n meddwl mae'r hyn yn fanteisiol I defnyddio yr iaith Saesneg, ond dwi'n yn gallu dychmygu os ydyn eisiau I datblygu rhyw fath o cymwysiad ar gyfer yr ymriniaeth o testunau, enghraifft efallai yn hanesyddol mewn yn yr iaith Cymraeg, a fe fyddai hynny yn fwy addas I defnyddio yr iaith Cymraeg mewn yn y terminolegau. Felly, dwi'n mynd I parhau mewn yn defnyddio yr iaith Saesneg ar gyfer yr enwau o'r ffeiliau a bygellau. Felly, dwi'n wedi creu yr bygell ar gyfer yr ysgrifiau. Nawr, bydd angen I antredu mewn yn y fe fel hyn, ac wedyn I creu y gyntaf ysgrif mewn yn y bygell hon, sef rydyn yn gallu galw yr ysgrif hwn rhywbeth fel prjtool, ar gyfer prjtool neu taflun taclen, ac dwi'n defnyddio yr enw Saesneg fan yma oherwydd dwi'n eisiau I gyfrannu gyda'r cynulleidfa rhyngwladol ar cadwrfa fel GitHub. Felly, bydd hyn I fod yn sgript PHP. Felly dwi'n mynd yn gyntaf I canfod ble ydy'r lleoliad o PHP ar yr periant fan yma. Felly, wneud hyn dwi'n gallu mewn yn yr golygydd VI neu ddim. Dwi'n gallu pwyso ar y botwm ar gyfer yr gwahanod, sef llan a talnod, ac wedyn yr bychnod fel hyn I rhedeg y gorchymyn, ac wedyn dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn which neu pa un, ac wedyn PHP, ac mae'r hyn yn dangos I ni, mae'r PHP yn ei leoli yn yr bygell fan yma, sef /user, /bin, ac wedyn dwi'n gallu mewnosod yr gyntaf y stanchnod fel hyn, ac wedyn yr bychnod, ac wedyn y /, ac wedyn bygell fan yma, y llwybr i'r bygell, sef user, ac wedyn bin, ac wedyn PHP, ac wedyn dwi'n gallu dechrau yr ysgrif PHP fel arfer gyda'r agor ongl cryfach, ac wedyn yr gofynod, ac wedyn yr gair PHP, ac dwi'n gallu cau yr cydran ar gyfer y cod PHP gyda'r gofynod, ac wedyn y cau ongl cryfach, ac mewn yna fe, dwi'n gallu allbennu rhyw fath o brawddeg fel pan I dweud hello byd fel hyn, ac wedyn mae angen I ni I derfynu pob un llinell gyda'r gwahanod, ac wedyn nawr os dwi'n ychyb y ffel hwn trwy'r pwyso ar bysell ar gyfer y gwahanod, ac wedyn os dwi'n mewnbynnu yr fach llythren W fel hyn, ac wedyn y bychnod I achub y ffel hwn, na dwi'n gallu ei rhedeg gyda'r bychnod ar gyfer y gorchymyn, ac wedyn dwi'n gallu galw arno fe sef ar ei enw gyda'r bychnod, ac wedyn prjtool neu taclyn taflen fel hyn, ac nawr mae gyda ni a neges gwall sydd yn dweud mae'r caniatad wedi ei gwaharddwyd. Nawr ar gyfer hyn I datrys hwn mae'n angen I ni I roi yr caniatad ar gyfer rhediad o'r rhaglen hwn neu yr ysgrif hwn, sef mae angen I ni I defnyddio chymod, ac wedyn saith 5 I caniatau yn gyntaf y saith ar gyfer yr awdur ar gyfer ysgrif hwn I rhedeg ac I darllen ac I ysgrifennu mewn yn y ffel hwn, ac wedyn 5 ac wedyn al 5 ar gyfer yr defnyddiwr neu y aelod o'r carfan I rhedeg ac I darllen ac I edrych ar
ffel hwn, ond nid I golygu, ac yr un peth hefyd ar gyfer yr aelodau allan o'r carfan. Nawr mae angen I ni I arbenigo yr enw o'r ffel, sef prjtool, sef taflu'n daclen. Nawr mae'n dweud, mae'n wedi newid. Nawr, os ydyn eisiau I rhitho yr ffeil, ydw. Nawr, os ydyn yn unwaith eto yn rhedeg o gychymyn prjtool. Nawr mae gyda ni yr allbaniad sef hello byd ar y sgrin ar gwelod fel hyn. Nawr mae'r hyn yn dangos I ni mae'r ysgrif hwn yn gweithio. Nawr os ydyn eisiau I galw arno fe unrhyw le ar yr amgylchiad, ar y cefndir weithrededd, ar argymell gorchymyn, mae angen I ni I osod llwybr i'r pregell, sef scripts pregell neu ysgrifau pregell I mewn yn llwybr amgylchiad, ac ar gyfer hyn mae angen I ni I golygu yr ffel ar gyfer bash rec, neu yn Saesnig y bash run command, neu y bash rhediad gorchymyn. Felly ar gyfer hyn mae angen I ni I golygu y ffel gyda'r enw .bash rec I mewn yn y cartref pregell, ac wedyn ydyn yn gwneud hyn trwy'r enghraifft golygu yr amgylchiad ariwolyn gyda'r enw llwybr neu path fel hyn. Felly ydyn yn gallu ychwanegu y llwybr newydd trwy'r yn gyntaf mewn osod yr gwahanod fel hyn, y llawn gwahanod, ac wedyn y llwybr i'r pregell, sef yn gyntaf yr dynod fel hyn, sef sydd yn cynrychioli yr pregell cartref, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn yr pregell ar gyfer yr ysgrifau fel hyn. Nawr ydyn yn gallu acib y ffel unwaith eto, ac wedyn ydyn yn gallu cymwysio yr ffel hyn, sef yr ffel ar gyfer y gorchymyn rediad ar gyfer yr cregyn bash fel hyn. Nawr, os ydyn yn mewnbynnu yr gorchymyn prjtool unrhyw le I mewn yn y gorchymyn argymell fel hyn, ydyn yn gallu dod o hyd o'r gorchymyn. Nawr, mae gyda ni yr gwall I mewn yn y llwybr. Mae angen ni I mewn osod yr gwahanod neu y llawn gwahanod ar ôl yr gardd scripts neu ysgrifau fel hyn. Felly mae angen I ni I dod I mewn i'r ffel ar gyfer bash rec unwaith eto fel hyn, ac wedyn mewn osod yr llawn gwahanod ar ôl y gardd scripts fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n unwaith eto yn rhedeg o gychymyn I tarddu, neu yn y Saesnig source, ac wedyn yr gofod, ac wedyn yr enw'r o ffel, bash rec, fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n unwaith eto yn rhedeg yr gorchymyn prjtool fel hyn, felly mae gyda ni yr allbaniad hello byd ar y sgrin. Felly, ydyn ni'n nawr yn gallu rhedeg prjtool unrhyw le yn unrhyw pregell I mewn yn yr amgylchiad hwn yn yr argymell gorchymyn. Ac wedyn ar ôl hyn mae angen I ni I wneud rhywbeth gyda'r ysgrif PHP I wneud rhywbeth sydd yn defnyddiol. Felly ar gyfer hyn, os ydyn ni'n mynd yn ôl i'r pregell ar gyfer yr scripts neu ysgrifau fel hyn, ac wedyn os ydyn ni'n unwaith eto yn olygu yr prjtool, felly nawr ydyn ni'n gallu mewn osod rhyw fath o dywysllen ar gyfer y defnyddiwr. Nawr, ar ôl ychydig o oriau, mae gyda ni fan yma yr un fel o'r blaen, ond mae'n edrych yn hollol wahanol oherwydd newidiadau sydd wedi digwydd. Felly os ydyn ni'n yn gweld ar y llinell 21, mae gyda ni llinell ar gyfer yr allbaniad o'r brawddeg hello byd yn dal fan yma. Felly dwi'n mynd I dileu hyn fel hyn.
ac nawr dwi'n mynd I esbonio beth sy'n digwydd I mewn yn yr ysgrif yma yn y iaith oglenni PHP. Felly, os rydyn ni'n edrych ar y brig fan yma ar y llinell 1, mae gyda ni y llinell sy'n dechrau gyda'r stint nod ac wedyn yn ei dilyn gyda'r y bychnod ac wedyn y blind slice user, blind slice bin, blind slice PHP. Mae'r hyn yr gorchymyn sydd yn galw ar gorchymyn PHP I rhedeg neu I darllen yr ffel hwn yn ytrach na I rhaid I mewnbynnu yr gair PHP fel gorchymyn ar argymell gorchymyn a rydyn ni'n gallu gadw fe I mewn yn y ffel fel hyn ac wedyn rydyn ni'n gallu pasio gweddill o'r ffel I mewn i'r gorchymyn hyn. Ac wedyn, ar llinell 2, mae gyda ni y dechreuad o'r adran ar gyfer y cod tarddiad PHP go iawn sydd yn dechrau gyda'r agor ongl cronfach ac wedyn yn ei dilynwyd gyda'r gofynod ac wedyn y gair PHP heb unrhyw gofod I mewn ynddyn nhw. Ac wedyn mae'r adran hyn yn terfynu gyda'r ail gofynod hyn dilynwyd gyda'r cae ongl cronfach fel hyn. Felly, I mewn yno fe, yn gyntaf mae gyda ni prawfholiad hyn sydd yn prawfholi ar gyfer yr gyntaf anwolyn oedd wrth yr argymell gorchymyn. Mae'r hyn y ffythiant sydd yn prawfholi ydy yr gwerth I mewn yno fe wedi ei ysodwyd. Os nag ydy, felly mae angen I ni I allbynnu defnyddiad o'r meddalwedd hon gyda'r enghraifft o'r gyntaf anwolyn. Felly, os rydyn yn rhedeg hyn, fel enghraifft I mewn yn yr ail terfyniad fan yma, rydyn ni'n I mewn yn y bygell gyda'r enw prawf 1. Felly, os rydyn galw ar meddalwedd hon, sef prjtool fel hyn, felly heb yr ail amrywolyn ar yr argymell gorchymyn, mae gyda ni yr allbyniad sydd yn dychwelyd yr enw'r o'r meddalwedd gyda'r enghraifft o'r gyntaf amrywolyn ac wedyn mae'r meddalwedd hon y cymwysiad hwn wedi ei terfynu. Felly os ydyn ni eisiau I rhedeg hwn yn go iawn, mae angen I ni I arbenigo ar amrywolyn ar yr argymell gorchymyn fel hyn, prjtool ac wedyn y gofod ac wedyn yr dewisiad new go, sef I greu y taflun ar gyfer iaith raglenni golang trwy'r defnyddio yr meddalwedd neu cymwysiad hwn. Felly nawr os rydyn ni'n pwyso ar y botwm doddiad, felly mae'n hyn yn gofyn ar gyfer yr enw'r o cadwrfa ac mae'n rhoi fel enghraifft yr cerwgaeth ar gyfer github.com. Y cadwrfa sydd yn hynod o plybygaidd ar y rhyngrwyd. Felly dwi'n mynd enghraifft yn gyntaf I pwyso ar y botwm dodiad I derbyn yr argymell hwn ar gyfer github.com ac wedyn ar gyfer yr cyfrif I mewn yn y cadwrfa dwi'n gallu arbenigo rhyw fath o cyfrif fel hyn, def 2 felly ac ar gyfer y trydydd ymofyn dwi'n gallu arbenigo yr enw o'r taflun newydd hwn fel enghraifft yr go proj fel hyn ac wedyn ar gyfer y disgrifiad o'r taflun hwn dwi'n gallu mewnbynnu rhywbeth fel mae'r hwn taflun enghraifft fel hyn ac wedyn mae'n creu yr ffel codtaddiad gyda'r enw main neu prif.go ac wedyn ar gyfer y 6yd cam mae'n rhedeg y gorchymyn I cychwyneddio yr moddolyn ar gyfer yr taflun hwn ac wedyn ar gyfer y 7fed cam mae'n rhedeg y gorchymyn I rhedeg yr taflun hwn ac mae'r yn isod yr allbyniad o'r meddalwedd mae'n dweud mae'r hwn
taflen newydd galwyd GoProj ac ar gyfer yr wythfed cam mae'n rhedeg a gorchymyn I adeiladu yr gweithredolen ac trwy'r gorchymyn hwn I adeiladu gweithredolen ac ar gyfer nawfed cam mae'n creu yr ffeil ar gyfer yr cadwfar lleol gyd I anwybyddu rhyw fath o ffeiliau ac efo'r degfed cam mae'n rhedeg gorchymyn gyd I cychwyneddio yr cadwfar lleol ac efo'r cangen main neu prif ac wedyn wedi gwneud hyn ac efo'r unfed ar ddeg cam mae'n rhedeg gorchymyn gyd ac wedyn add neu ychwanegu yr cymwysiad o'r taflen ac wedyn ac efo'r olaf neu deuddegfed cam mae'n rhedeg gorchymyn I amrymo yr cwrtaddiad gyda'r sylweb gyntaf amrymiad ac dyma'r dyddiad ac hefyd yr amser o'r cyntaf amrymiad. Felly, mae'n gwneud hyn yn yr 12 cam fan yma. Felly, os rydyn nawr yn dychwelyd i'r cwrtaddiad, dwi'n gallu esbonio beth sy'n digwydd I mewn yn y cwrtaddiad. Felly, I mewn yn y llinellau 9 I 13, mae gyda ni yr datganiadau I diffinio yr anwalyn gwastadolyn, sef y gwastadolion ac efo'r PRJ dyddiad ac wedyn PRJ report sydd yn cadw'r fedd ac wedyn PRJ account neu cyfrif PRJ name neu enw ac PRJ ddisgrifiad neu description ac mae'r hyn yn benodi yr gwerthoedd fan yma I mewn yn y gwastadolion hyn ac wedyn rydyn yn gwrthyneddio yr amwalion ac efo'r amwalion hyn ac efo'r dyddiad, yr cadwfa, yr cyfrif, yr enw ac wedyn y disgrifiad ac wedyn ar y llinell 20 rydyn yn prawfholi ac efo'r gwerth o'r gyntaf amwalion yr cymell gorchymyn os ydy hynny yn new go neu newydd go neu arbenigiad ac efo'r taflen newydd ac efo'r iaith raglenni go. Wedyn, rydyn yn ymofyn cylyniad, sef yn gyntaf mae angen I ni I ymofyn defnyddiwr ac efo'r enw o tiriogaeth, enghraifft github.com ac wedyn rydyn yn defnyddio yr ffwythiant hyn I gerchu yr gwerth oddi wrth yr cymell gorchymyn, sef yr mewnbyniad safonol I mewn i'r amwalyn hyn, PRJ repos neu PRJ cadwfa, ac wedyn rydyn yn prawfholi ydy yr amwalyn yn wag, os ydy, wedyn rydyn yn elenwi gyda'r gwerth oddi wrth gwastadolyn, os nad ydy, rydyn yn benodi y gwerth I mewn yn yr amwalyn hunain. Ac wedyn, rydyn yn ymofyn y defnyddiwr ac efo'r enw'r o'r cyfrif a'r cadwfa honna. Ac wedyn, rydyn yn ymofyn yr defnyddiwr ac efo'r enw'r o taflen. Ac wedyn, rydyn yn ymofyn ac efo'r disgrifiad ac mae'r hyn I gyd yn cael ei mewnbenwyd gyda'r defnyddiwr ac wedyn rydyn yn prawfholi ydy yr pregell ac efo'r cadwfa yn bodoli. Felly os nad ydy, wedyn rydyn yn ei gwneud hyn ac wedyn rydyn yn symud yno fe ac ar ôl hynny rydyn yn prawfholi ydy yr pregell ac efo'r cyfrif yn bodoli dan yr pregell ac efo'r cadwfa. Os nad ydy, wedyn rydyn yn ei creu hyn ac wedyn rydyn yn symud yno fe ac wedyn rydyn yn prawfholi ydy pregell ac efo'r taflen yn bodoli dan yr pregell ac efo'r cyfrif. Felly, os nad ydy, rydyn yn ei creu trwy defnyddio yr ffwythiant mkde
R, ac wedyn rydyn yn symud yno fe, ac wedyn yn llinell 1 ar 20 rydyn yn creu fel y cwrtaddiad yn y iaith Golang ac trwy defnyddio ffwythiant PHP i mewn osod y cymwysiad i mewn yn y ffeil fan yma ac dyma'r enw o'r ffeil sef main neu prif.go ac wedyn dyma'r cymwysiad o'r ffeil fan yma dim ond i datganu becyn gyda'r enw main neu prif ac wedyn i mewnfori rhifgell FMT ar gyfer yr fywydedd ac wedyn i mewn osod ffwythiant ar gyfer y main neu prif ac wedyn i defnyddio ffwythiant i argraffu y llinell oddi wrth gyfrich ar gyfer y ffywydedd i allbynnu y brawddeg hyn sef mae'r hyn yn taflen newydd galwyd beth bynnag oedd yr gwerth mewnbynnud gyda'r defnyddiwr ac wedyn rydyn yn rhedeg y gorchymyn i go mod cychwynyddio neu init yn gyntaf rydyn yn benodi yr gwerth imiwn yn yr ymwelyn XMD fan yma ac wedyn rydyn yn cael ei rhedeg oddi wrth yr ysgrif PHP fan yma trwy defnyddio yr ffwythiant pass-through ac wedyn ar ôl hynny rydyn yn sefio un eiliad ac wedyn rydyn yn rhedeg y gorchymyn i rhedeg yr cymwysiad yn y iaith Golang trwy defnyddio y gorchymyn hwn sef go ac wedyn run neu rhedeg a wedyn y dot ac wedyn rydyn yn gwneud hyn trwy defnyddio yr ffwythiant PHP pass-through neu passio trwy ac wedyn rydyn yn sefio un eiliad unwaith eto ac wedyn rydyn yn adeiladu yr gweithredolyn ar gyfer yr cymwysiad Golang trwy defnyddio yr gorchymyn hwn sef go ac wedyn i build neu adeiladu ac wedyn namin o sef yr gorrych neu object ac wedyn yr enw o'r taflen ac wedyn oldoddiad .exe ac wedyn rydyn yn rhedeg hyn trwy defnyddio yr ffwythiant pass-through neu passio trwy neu passio hebio ac wedyn rydyn yn sefio unwaith eto un eiliad ac wedyn rydyn yn creu yr ffeil ar gyfer yr git, y cadwfa lleol git lle rydyn yn gallu anwybyddu yr ffeiliau gyda'r oldodiad rhestrid union yn y ffeil hwn sef enghraifft gweithredolion yr ffeiliau archif fel zip ac tar ac exec ac enghraifft fideoedd ac hefyd yr ffeiliau ar gyfer yr clywedolion ac hefyd yr ffeiliau fel bin fan yma ar gyfer yr deuolion neu'r gweithredolion mae'r hyn yn arferol ffeiliau sydd yn gymharol yn fawr ac nid ydyn nhw mor anghydrio ar gyfer y cadwfa oherwydd ydyn yn gallu ei adeiladu trwy'r cydbyndaru yr cwrtaddiad enghraifft neu ydyn yn gallu ei cadw ar yr cartwfeydd arbenigol ar gyfer yr cyfryngau hyn yn ytrach na cadw nhw i mewn yn y cartwfa ar gyfer y cwrtaddiad. Felly dyma'r cymwysiad ar gyfer yr ffeil git ignore neu anwybyddu ac wedyn rydyn yn cochynyddu yr cadwfa lleol trwy defnyddio neu rhedeg y gorchymyn hwn sef git ac wedyn cychwynyddio neu init namin b ar gyfer branch neu tangen ac wedyn main neu prif ac wedyn rydyn yn rhedeg fe trwy defnyddio y ffwythiant pass-through neu passio hebio ac wedyn rydyn unwaith eto yn saibio ar gyfer un eiliad ac wedyn rydyn yn ychwanegu ffeiliau sef y cwrtaddiad union yn cadwfa lleol yn yr un modd
trwy defnyddio pass-through ac wedyn I sebio am un eiliad ac yn y diwedd ydyn yn amrwymo yr achubiad hwn trwy'r defnyddio gorchymyn git ac wedyn commit neu amrwymo ac wedyn namin M ar gyfer sylweb ac ar gyfer cyntaf sylweb ydyn yn gallu dweud rhywbeth fel cyntaf sylweb gychwynnedig gyda'r dyddiad o'r taflun fan yma ac wedyn ydyn yn rhedeg y gorchymyn trwy defnyddio unwaith eto ffwythiant pass-through neu PHP ac wedyn saib ar gyfer un eiliad. Felly, wedi esbonio hyn, dwi'n meddwl nid ydy'r argollwyl o greu y taflun I mewn yn y cartrfa wedi gorffen eto, oherwydd mae angen I ni I ychwanegu y ffeiliau ar gyfer y dachenrhfi ac wedyn trwydded, enghraifft fel MET trwydded ac hefyd sylwebu ar gyfer rhai sydd eisiau I gyfrannu I mewn yn y datblygiad o'r taflun hyn ac hefyd mae angen I ni I enghraifft I cadw rhyw fath o'r rhain nodiad o'r newidiadau I mewn yn y taflun I mewn yn y cwrdaddiad felly ydyn yn gallu gwneud hyn fel hyn. Felly, fan yma, dwi'n wedi creu yr adrannau ar gyfer pob un gorchwil. Ac wedyn, dwi'n mynd osod yr ffwythiannau ar gyfer yr cyffreddiad I mynd osod I mewn yn y ffeiliau y cymwysiadau ar gyfer y ffeil hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd osod yr cymwysiad ar gyfer y ffeiliau hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd ysod yr anwolion ar gyfer cymwysiad hyn, enghraifft ar gyfer disgrifiad o'r taflun hwn, dwi'n gallu defnyddio yr un anwolion o'r blaen, sef yr PRJ disgrifiad fel hyn. Ac wedyn unwaith eto ar gyfer priodoldeb fel enghraifft yr enw'r o'r awdur, ac hefyd e-bost fel hyn. Felly mae angen I ni I amofyn ar gyfer yr rhain oedd y defnyddiwr a'r dechreuad o'r rhedeg yr cymwysiad hwn. Ac hefyd mae angen I ni I mewnasod yr blethyn ar gyfer yr trwydded hyn hefyd ac hefyd yr enw'r o'r awdur fan yma. Felly, ar gyfer yr enw o'r awdur, dwi'n gallu deiblygu oedd wrth y dechreuad fel hyn fan yma ac wedyn I gludo ac ydyn yn gallu creu yr wrthdolion ar gyfer y PRJ awdur ac hefyd y PRJ email neu e-bost ar gyfer yr awdur fel hyn I fod rhywbeth fel enghraifft fan yma freblogs ar gyfer yr enw o'r awdur ac wedyn ar gyfer y e-bost freblogs@testemail.com ac ydyn yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr ymwolion ar gyfer y rhain sef fan yma ydyn yn gallu mewn ysod awdur fel hyn ac wedyn e-bost fan yma ac wedyn ydyn yn gallu amofyn am y rhain trwy defnyddio yr un modd fel ar gyfer 6 linell fan yma ydyn yn gallu ei deiblygu ac wedyn I lido mewn fel hyn Nawr dwi'n meddwl dwi'n wedi cwblhau newidiadau ar gyfer yr ffeil cwrdaddiad hyn, felly dwi'n meddwl ydyn yn gallu dychwelyd i'r tyfrinell arall ac wedyn ydyn yn gallu profio yr newidiadau hyn trwy'r creu yr taflun, felly ydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r rhedeg y gorchymyn prjtool neu taclen ac wedyn gwaglau ac wedyn dywisiad new go fel hyn ac wedyn mae gyda ni neges gwach
yn gystrawen sydd yn dweud mae'r andysgweledig y cael cronfach yn y llinell 10, felly os ydyn yn dychwelyd i'r llinell 10, felly mae gyda ni fan yma'r ychwanegol yr cronfach crom, ac nawr os ydyn yn ychydig fel unwaith eto ac dychwelyd i'r terfynell arall ac unwaith eto yn rhedeg yr un gorchymyn, nawr ydyn yn gallu mewnbynnu yr enw'r o'r awdur o'r cod fan yma, rhywbeth fel enghraifft John Doe fel hyn, ac wedyn ar gyfer yr e-bost rhywbeth fel John Doe ar yr test email.com, ac wedyn ydyn yn gallu dweud rhywbeth fel gitlab.com fel hyn, ac wedyn ar gyfer y cyfrif rhywbeth fel John Doe 1 fel hyn, ac wedyn ar gyfer yr taflun ydyn yn gallu dweud rhywbeth fel prj1 fel hyn, ac wedyn ar gyfer disgrifiad ydyn yn gallu dweud mae'r hyn taflun sydd yn eithriadol o defnyddiol. Nawr mae'n rhedeg gorchymyn i cyfneddu, ac wedyn i cydpyntyru yr cymwysiad, ac wedyn mae'n creu yr ffeili ar gyfer taflun fel darllenwch fi ac cyfrannu, ac wedyn trwydded, ac wedyn yr ôl nodiadau, ac wedyn mae'n creu yr cadw far lleol, ac wedyn mae'n ychwanegu y ffeili union yn hi, ac wedyn mae'n amrymo'r ffeiliau, ac wedyn mae gyda ni yr cyntaf amrymiad fan yma. Felly nawr os ydyn yn morfeio union yn pregell perthnasol, sef pregell dan y tirgaeth GitLab fan yma, ac wedyn union yna fe os ydyn yn morfeio union yn y cyfrif ac efo John Doe, ac wedyn yr enw o taflun sef prj1 fel hyn. Dyma'r y ffeiliau, felly nawr os dwi'n yn rhedeg o gychmyn i arddangos yr olrhain nodiad ar gyfer newidiadau, felly dyma fe. Felly os ydyn nawr yn rhedeg yr gweithredolyn oedd wedi ei gyptwryd, dim yn nawr, sef yr un gyda'r enw proj1.exe fel hyn, ac mae'n gweithio ac yn rhedeg yn llwydiannus hefyd. Felly dwi'n meddwl, oherwydd yma'r cymwysiad hwn mor llwydiannus, dwi'n eisiau i newid y cymwysiad hwn fel y gallu fe gwneud yr un peth ar gyfer y taflun eu hunain hefyd. Felly os ydyn ni'n mynd yn ôl i mewn i'r codtaddiad, ydyn ni'n gallu mewn osod dewisiad ychwanegol yn ytrach na dim ond unig yr un dewisiad ar gyfer taflun newydd ar gyfer yr iadro gynnu go, ydyn ni'n gallu mewn osod dewisiad arall ar gyfer taflun mewn yn yr iaith ddarllennu PHP fel hyn, ydyn ni'n gallu mewn osod new neu newydd PHP fel hyn. Ac nawr, os ydy hwn i mewn yn y dewisiad new PHP yn ytrach na'r cynhyrchu neu achbennu yr ffeil ar gyfer main.go, fan yma ydyn ni'n gallu creu rhyw fath o'r ffeil dechreuedig ar gyfer y taflun i mewn yn y iaith PHP. Felly ydyn ni'n gallu prawfholi ar gyfer yr gwerth o'r amrywolyn o ddiworth yr cymell gorchymyn fel hyn. Os ydy ei yn new go, felly i dilyn
rhywber fan yma. Os nad ydy, os mae e yn newydd PHP fel hyn, felly I dilyn dewisiad arall fel hyn. Nawr, yn rhesymeg ar gyfer tafhaliad ar gyfer y new go, ar gyfer y Golang, felly dwi'n mewn ysod neu symud gorchmynion ar gyfer y cychwyneddiad ac wedyn adeiladiad o'r gwrthodolyn ar gyfer cymwysiad iman yn y iaith Golang, ond os mae e yn y rhesymeg ar gyfer y iaith rhaglenni PHP, wedyn dwi'n rhedeg y gorchymyn I newid cynatiad ar gyfer cymwysiad hwn I 755, sef I gwneud hwn yn rhedediad dwy oedd awdur ac wedyn aelodau o'r carfan ac unrhyw un arall, ond dim ond yr awdur ac ei golygu fe, ac wedyn rydyn yn rhedeg cymwysiad hwn. Felly nawr os ydyn y ffail ac wedyn yn dychwelyd i'r terfynell arall I rhedeg cymwysiad hwn trwy'r enghraifft os ydyn nawr yn dywys I rhedeg gyda'r dywisiad new neu newydd PHP, felly os ydyn yn mewnbynnu rhyw un fel enghraifft John Smith fel hyn, a wedyn jsmith ar testemail.com, a wedyn GitHub, a wedyn jsmith dev, a wedyn PHP prj1 a gyfer enw o'r taflun, a wedyn ydyn yn gallu dweud ar gyfer y disgrifiad mae'r hyn yn taflun sydd yn hynod o ddefnyddiol. Nawr mae'n creu taflun, ac nawr mae'n rhedeg taflun. Mae'n dweud mae'r hyn taflun newydd galwyd PHP Proj 1. Felly dwi'n meddwl mae'r cymwysiad hwn mor defnyddiol ac mor lwyddiannus. Dwi'n yn gallu ei uwchlwyddo I mewn yn y cadwrfa GitHub i'w gyfrannu fe gyda'r holl byd. Felly ar gyfer hyn, dwi'n gallu mynd i'r bygell ar gyfer yr ysgrif hwn, sef I mewn yn y bygell script yn y Saesneg neu ysgrifau, fel hyn. A dyna'r cymwysiad hwn, sef yr ysgrif iman yn y iaith rhaglenni PHP. Felly, ar gyfer yr paratoad o'r taflun hwn ar gyfer y cadwfad GitHub, dwi'n meddwl mae angen I mi I greu yr taflun ar gyfer y hyn oddi wrth yr bygell gyfredol fan yma. Felly nawr dwi'n mynd I rhedeg ei hunain ar ei hunain trwy'r galw arno fe fel hyn, prjtool, ac wedyn, oherwydd mae'r hyn wedi ysgrifennu I mewn yn y iaith rhaglenni PHP, mae'r dewisiad ar gyfer hyn new PHP neu newydd PHP, ac wedyn os dwi'n pwyso ar y botwm doddiad, nawr fi'n angen I mewnbynnu fy enw go iawn fel hyn, ac wedyn fy e-bost go iawn fel hyn. Ac wedyn yr cadwfar cyrgaeth go iawn, sef yr un fan yma, ac wedyn cyfrif go iawn, sef yr un fan yma. Ac wedyn yr enw go iawn, sef yr un fan yma, prjtool fan yma, ac wedyn disgrifiad go iawn, sef yr un fan yma. Felly, mae'r disgrifiad o taflun hwn fel hyn, mae'r hwn yn
defnyddioldeb wedi ei ysgrifennu union yn yr iaith rhodlenni PHP I hwyluso yr gochwilion ar gyfer yr adweiniadaeth ac hefyd yr teuluyddiaeth o'r datblygiad o'r meddylwedd taflinau dablygwyd union yn yr ieithoedd golang ac hefyd PHP. Felly, os dyn yn pwyso ar y botwm doddiad fel hyn, felly mae'n parhau gyda'r gweddill o'r gorchwilion ac nawr mae'n gorffen. Nawr, os dwi'n yn marchwilio union yn y pygell, sef y pygell dan rhygell ar gyfer y tirgaeth o'r cadw fa, ac wedyn y pygell dan yr pygell o'r cyfrif, ac wedyn y pygell dan y pygell ar gyfer yr enw'r o taflen fan yma'r, ac o'r diwedd, dyma'r ffeil cod taddiad fan yma'r, os ydyn yn ei golygu fel hyn. Dyma'r cod taddiad cyfuniedig ar gyfer taflen hwn, gynhedlyd oedd wrth yr cymwysiad hwn. Nawr, fe'n angen I datblygu yr cod taddiad go iawn oedd wrth pregell yn y scripts neu ysgrifau trwy defnyddio y grafftyn hwn I datblygu y ffeil hwn union fan yma fel hyn. Nawr, os dwi'n yn golygu yr un ffeil unwaith eto, dyma'r cod taddiad go iawn sydd ydyn eisiau I uwchlwytho union yn y cadw'r fa. Ond nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn gyd ac wedyn ar gyfer y cyflwr ar gyfer y cadw fa lleol, mae gyda ni yr allbynniad hwn sydd yn arddecau mae'r gwahaniaeth union yn yr ffeil. Mae'r hyn yn dweud fan yma mae'r ffeil prjtool wedi ei newidwyd. Felly, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn gyd ac wedyn y gwaglau ac wedyn yr diff neu I gwahaniaethu fel hyn, felly fel hyn ydyn yn gallu gweld yr gwahaniaeth rhwng yr ddau ffeil fan yma. Felly, ar gyfer hyn, mae angen I ni cyn I uwchlwytho i'r cadwfar ar-lein, sef github.com, mae angen ni I ymrwymo yr gwahaniaethau neu yr newidiadau union yn yr cadwfar leol. Felly, rydyn yn gallu gwneud hyn trwy rhedeg gorchymyn git ac wedyn commit neu ymrwymo ac wedyn namin A ar gyfer add neu achwaneg ac wedyn namin M ar gyfer comment neu sylweb ac wedyn rydyn yn gallu mewn ysod y sylweb sef rydyn yn gallu dweud newidiadau union yn y ffeil prjtool ac wedyn rydyn yn gallu mewn ysod y dyddiad fel hyn ac wedyn yr amser hefyd ac wedyn rydyn yn gallu pwyso ar y botwm doddiad. Nawr, os ydyn yn rhedeg gorchymyn unwaith eto ar gyfer cyflwr, git status neu cyflwr, dyna ni, mae'n dweud dim byd I ymrwymo. Mae'r goeden weithredol yn lan. Nawr, ydyn yn gallu uwchlwytho yr taflen hwn union i'r cadwfar ar-lein, sef GitHub, ond gyntaf mae angen I ni I greu y cadwfar yn y cyfrif GitHub trwy pwyso ar botwm newydd ac wedyn I rhoi yr enw sef prjtool ac wedyn mae angen I ni I rhoi y disgrifiad sef yr un fan yma sef yr defnyddioldeb ysgrifennu union yn PHP I hwyluso yr gorchwilion ar gyfer yr adweiniadaeth ac hefyd y teuluyddiaeth o'r datblygiad o feddylwedd taflinau dablygwyd union yn y ieithoedd golang ac hefyd PHP ac wedyn mae'r hyn yn gyhoeddus ac wedyn mae angen I ni dim ond I clicio ar y botwm I fan yma I dewis yr twyddiad rydyn yn gallu dewis
met, ac wedyn rydyn yn gallu pwyso ar y botwm I creu yr cadw'r fa. A dyna ni. Felly, y cam nesaf nawr I mewn yn y terfynach yw I gwthio yr cadw'r fa lleol i'r cadw'r fa ar-lein, sef GitHub, ar rydyn gallu gwneud hyn trwy'n gyntaf I mewnbynnu y gorcmyn Git ac wedyn gwacle ac wedyn yr angysbell neu remote ac wedyn add neu ychwaneg ac wedyn gwreddiol neu origin ac wedyn cyfeiriad o'r cadw far ar-lein sef HTTPS ac wedyn llawn wahanol ac wedyn blind slice ac wedyn github.com ac wedyn piclech o'r cyfrif sef yr hyn fan yma ac wedyn taflun gyda'r oldodiad .git fel hyn. A dyna ni. Nawr mae angen I ni I mewnbynnu y gorchymyn I branch neu cancenni na mynd yn y prif lythren M ar gyfer y prif. Ac wedyn mae angen I ni I gwthio ar-lein fel hyn. Git ac wedyn push neu gwthio na mynd yw neu user neu defnyddiwr ac wedyn gwreddyn ac wedyn main neu prif fel hyn. Nawr mae angen I mi I mewnbynnu fy enw defnyddiwr sef yr hyn ac wedyn cyfrinair sef yma'r hyn tocyn API yn ytrach na cyfrinair ar gyfer y cyfrif fel hyn ac nawr os dwi'n pwyso ar y botwm dodiad mae gyda ni y neges gwach. Felly fan yma mae'n ein dweud yr oedd gynhaliaeth ar gyfer yr dilysadaeth ar gyfer y cyfrinair wedi ei 30 o mis Awst 2021. Felly ar gyfer yr dilysadaeth mae angen I ni I gweld yr erthygl fan yma. A dyma'r erthygl fan yma ac os rydyn yn tyrchu lawr, rydyn yn gallu canfod yr gyswllt fan yma sydd yn dweud adweinyddu eich tocynnau mynediad personol ac os rydyn yn clicio ar gyswllt fan yma, rydyn yn gallu gweld sut I creu yr tocyn ar gyfer y mynediad personol. Gyntaf mae angen I mynd i'r gosodiadau ac wedyn I dewis yr gosodiadau ar gyfer dablegwr ac wedyn mae angen I dewis yr tocynnau mynediad personol ac wedyn mae angen I cydhedlu yr tocyn newydd. Felly ar gyfer hyn, os dwi'n yn clicio ar ochr wyneb fan yma ac wedyn yn torri lawr i'r gosodiadau ac wedyn os rydyn wedyn yn dewis yr gosodiadau ar gyfer y dablegwr ac wedyn nawr os rydyn yn dewis yr tocynnau mynediad personol ac wedyn os rydyn yn dewis yr tocynnau clasurol fel hyn nawr rydyn yn gallu clicio ar y botwm I gynhedlu y tocyn newydd fel hyn. Nawr, mae angen I ni I osod nodyn ar gyfer y tocyn hyn. Felly, rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel uwchlwythau oddi wrth heddiw, sef 2024, ac wedyn mis Mawrth, ac wedyn 5 ar 20 fel hyn, ac wedyn mae'n hyn yn trengu pryd does dim trengu ar y tocyn hyn ac rydyn ni'n gallu dweud ac wedyn rydyn ni'n gallu dewis yr amrediadau sef popeth fel hyn.
heblaw I dileu y pecynnau. Does dim angen I defnyddio yr ecpec allwedd neu yr lofnodi allwedd ar gyfer yr SSH. Nawr, ydych chi'n gallu clicio ar y botwm I gynhedlu y tocyn fel hyn. Ac nawr, mae angen I mi I deblygu yr tocyn fan yma. Ac dyma'r cyfrynau sydd dwi'n mewnbynnu I mewn ar y cymell ar gyfer yr gorchymyn git. Sef yr un fan yma I gwthio ar-lein. Felly yr un yn gallu ymgeisio unwaith eto yr un fan yma, ac wedyn mae angen I mi I mewnbynnu yr enw defnyddiwr yr hyn fan yma, ac wedyn dwi'n yn gallu lido mewn yr tocyn fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Felly ar gyfer hyn dwi'n yn gallu defnyddio y gorchymyn git ac wedyn gyrchu fel hyn. Nawr, os dwi'n yn edrych I mewn yn yr ffeil, mae hyn yn dal yr un peth ar o blaen. Nawr, os yr un yn edrych ar yr trwydded fel hyn, mae hyn yn yr un peth ar o blaen hefyd. Felly nawr, os yr un yn ymgeisio I gwneud y git push neu gwthio unwaith eto, ac wedyn yr tocyn mynediad, felly yr un neges gwerth fel o'r blaen. Felly nawr, os yr yn gweld nodyn ar gyfer git push neu gwthiad, ac wedyn yr cymorth ar gyfer hyn, nawr yr un yn gallu achwilio ar gyfer yr cyflym ymlaen. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd I rhedeg yr gorchymyn i'w gwthio gyda'r dywisiad namin F I gorchestu yr gwthiad hyn. Felly, dwi'n yn gallu pwyso ar y botwm dodiad ac wedyn unwaith eto. Ac wedyn yr tocyn mynediad. A dyna ni, mae'r hyn yn gyfodi neu gorchestu y gwthiad o'r cymwysiad I mewn yn y cardyfa leol i'r cardyfa ar-lein. Felly nawr, os yr hyn yn edrych ar y cardyfa ar-lein, yr hyn fan yma, yr hyn yn debru y dudalen, nawr mae gyda ni yr cymwysiad ar-lein hefyd. A dyna ni, os yr hyn yn clicio ar yr ffeil prjtool, dyma'r cwrdd-taddiad. Nawr, yr hyn yn gallu lledaenu neu cynhadu yr un cymwysiad ar yr cadwfar fan yma hefyd gyda'r enw packages.org neu pecnydd.org, ac yn gyntaf mae angen I ni I mewnbynnu yr cyfeiriad ar gyfer yr taflun ar cadwfar ar GitHub, ac mae hyn ar github.com, ac wedyn yr enw o'r cyfrif, ac wedyn yr enw o'r taflun gyda'r oldodiad .git, ac wedyn yr un yn gallu pwyso ar yr botwm I wirio. Felly gyda'r rybydd fan yma, mae'n dweud ar gyfer yr lledaenu o'r cymwysiad I mewn yn y cadwfar hon, mae angen I ni I osod yr ffeil gyda'r enw composer.json I mewn ar yr cangen brif, ac felly dyma'r cam nesaf I wneud. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd I modlio i'r pregell ar gyfer taflinnau lle ydw'n yn datblygu taflinnau I mewn aniadaeth rhaglenni PHP, ac mae'r hyn yn ei rheoli dan y pregell gyda'r enw PHP dan yr pregell cartref, yr un fan yma, ac mae'r hyn yn pregell arbennig oherwydd dyma lle ydyn mewn osod neu mewn sefydlu yr composer.var neu y cyfansoddwr.var, ac mae'n angen I ni I creu yr
tafluniau ar gyfer y iaith raglenni dan yr pregell PHP hwn, oherwydd dyma'r lle mae'r composer.var yn ei leoli. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i creu un sydd dim ond ar gyfer arbrawf, ac dwi'n gallu creu rhywbeth fel enghraifft i gwneud yr pregell test 1 neu prawf 1, ac wedyn un mewn yno fe, dwi'n gallu na rhedeg gorchymyn cyfansoddwr, sef mae'r hyn rheolwr pecyn ar gyfer yr iaith raglenni PHP, ac dwi'n eisiau i dod i hyd o'r ffeil composer.json yn defnyddio yr meddalwedd hon. Felly dyma y rheswm pam dwi'n gwneud hyn yn ar. Felly nawr dwi'n eisiau i creu yr JSON ar gyfer y composer trwy'r rhedeg meddalwedd composer gyda'r dywisiad init neu cychwyneddio, ac nawr os dwi'n pwyso ar y botwm ddodiad, mae'n yn dechrau yr holiadau ar gyfer creiad o'r taflen newydd hwn. Felly ar yr cadwfar packages.org dwi'n defnyddio y cyfrif fel hyn, ac wedyn ar gyfer yr enw'r o'r pecyn neu'r taflen, dwi'n mynd i defnyddio test 1 oherwydd mae'r hwn yr enw'r o'r pregell cyfredol, ac wedyn dwi'n gallu mewnbynnu y disgrifiad ar gyfer yr taflen ar gyfer prjtool, sef yr un fan yma, ac wedyn mae'r manylion ar gyfer yr awdur yn diwer, ac wedyn ynglyn â'r gwrthdorwydd, dwi'n gallu aberthynog mae hyn yn dal yn cyfnod datblygiad, ac ynglyn â'r fath o'r pecyn, dwi'n gallu dweud mae hyn yn taflen, ac ynglyn â'r trwydded, dwi'n gallu dweud mae hyn trwydded MET, sydd yn trwydded rhydd, ac efo pwy bynnag yn eisiau i deiblygu fe ac i ail-defnyddio fe, mae'n hollol yn rhydd i wneud hyn. Ac ynglyn â'r dibyniadau, does dim unrhyw dibyniadau, ond dwi'n mynd i pwyso ar yr botwm dodiad trwy'r holl holiadau hyn, fel hyn. A dyma'r ffeil composer.json. Nawr, os dwi'n golygu fe fel hyn, dwi'n gallu newid yr enw'r o'r pecyn neu taflen i'r prjtool fel hyn. Nawr, dwi'n gallu acib y ffeil hwn, ac dwi'n gallu symud y ffeil hwn i mewn i'r pregell ar gyfer y prjtools, sef os dwi'n morllio nhw yno fe fel hyn, dan enghraifft scripts, ac wedyn dan github.com fel hyn, ac wedyn prjtool. Nawr dwi'n gallu deitblygu yr composer.json oddi wrth yr PHP test 1 i'r fan yma fel hyn. Nawr, os dwi'n gwneud yr git status neu cyflwr, mae gyda ni yr ffeil newydd fan yma. Nawr, dwi'n gallu rhedeg yr gorchymyn git gyda'r dywisiad amrymo i arimo yr ffeil ychwanegol hyn, sef y composer.json. Ac dwi'n gallu dweud yn y sylweb i dweud ychwanegwyd yr ffeil composer.json, ac mae'r amser naw 6 munud wedi 5 yn y prynawn. Ac nawr, os dwi'n pwyso ar y botwm dodiad, cyn gwneud hyn, mae angen i mi i ychwanegu y ffeil newydd fan hyn,
Ac wedyn dwi'n gallu rhedeg gorchymyn o blaen unwaith eto. Nawr mae'r ffel wedi ei ychnegwyd I mewn yn cadwrfa leol. Nawr cam nesaf yw I uwchlwytho yr cadwrfa leol i'r cadwrfa ar-lein ar github.com. Nawr unwaith eto dwi'n gallu rhedeg gorchymyn git gyda'r dywisiad I gythio ac I gorchyrstu neu gorfodi yr gweithrediad hyn i'r cadwrfa ar-lein fel hyn. Ac mae'n angen I mi I dilsiadu yr llofnodiad ac wedyn mae'n angen I mi I deiblygu ac I lido mewn docyn ar gyfer mynediad. A dyna ni. Nawr, os ydyn ni'n edrych ar yr cadwrfa yn GitHub, a dyna ni. Nawr mae gyda ni ar fel newydd gyda enw composer neu cyfansoddwr.json. Nawr, os ydyn ni'n dychwelyd yn ôl i'r packages.org, fan yma, ac unwaith eto yn pwyso ar y botwm I wirio yr cadwrfa hon, fel hyn. Ac unwaith eto I pwyso neu clicio ar y botwm I wirio fel hyn. Nawr mae'n yn lwyddiannus. Nawr dwi'n gallu clicio ar y botwm I gorymystwng fel hyn. Nawr dwi'n gallu sefydlu y bach ar gyfer GitHub. Felly ar gyfer hyn mae angen I ni I mynd yn ôl i'r cadwrfa ar gyfer taflen hon ac wedyn I clicio ar yr deintrod fan yma neu fan yma ar gyfer y taflen gyda'r gosodiadau neu settings ac wedyn mae angen I ni dewis yr wefan fache fan yma ac wedyn mae angen I ni I ychwanegu wefan fach fan yma ac wedyn ar gyfer yr URL neu ar gyferad ar gyfer y llwyth taliad mae angen I mi ddim ond I deiblygu oddi wrth dudalen fan yma gyda'r gwybodaeth ac wedyn ynglyn ar y fath o cymwysiad mae'n hyn yn cymwysiad blaenslaeth JSON fan yma ac wedyn ynglyn ar cyfrinach mae hyn tocyn API ar gyfer y cadwrfa hon ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar y botwm I ychwanegu yr wefan fach fel hyn. Nawr, os dwi'n dychwelyd i'r cadwrfa ar gyfer y PHP neu packages ac nawr, os dwi'n debru y dudalen hon a dyna ni. Nawr, os dwi'n eisiau I fynd sefydlu yr meddygwedd hon ar fy cyfrifiadur oddi wrth y cadwrfa dwi'n gallu mynd i'r prif pygell ar gyfer y PHP ac wedyn fan yma dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn cyfansoddwr neu composer fel hyn ac wedyn ar ôl hynny dwi'n gallu rhedeg gyda dewisiad I greu y taflen fel hyn ac wedyn hunaniaeth o'r taflen sef yn gyntaf mae angen I ni I arbenigo yr enw o'r cyfrif ac wedyn yr enw o'r pecyn sef prjtool fel hyn. Nawr mae'n dweud ni canfyddiar y pecyn gyda'r gwastadolrwydd wastadol felly ar gyfer hyn mae angen I ni fel yn dweud dan y fe I arbenigo dewisiad namin S ar gyfer yr gwastadolrwydd ac mae'r gwastadolrwydd hyn yn dal I mewn yn y cyfnod datblygiad sef dev fel hyn. Nawr mae'n mofyn ydych chi eisiau I ffordd yr hanes ar gyfer y cadwrfa lleol sydd yn bodoli. Dwi'n mynd I dewis nagadw fel hyn ac nawr os dwi'n yn credu yno fe
i mewn yn y bygell prjtool. Felly, dyma'r cymwysiad, ac nawr os dwi'n yn rhedeg yr un fan yma yn lleol, a dyma'r achbyniad. Felly, mae'r hyn yn gweithio, yma unrhyw un sy'n eisiau i defnyddio y cod hwn yn gallu ei llawrithio oddi wrth yr cadw'r far, a ydy oddi wrth GitHub neu oddi wrth packages.org. Mae'r hwn ar gael. A dyna ni gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.